Республикон студентты уалдзӕг 2000 фыццӕгӕм йӕ тӕмӕны бацыд. Абон архайджытӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой кафты. Райсом ӕвдисдзысты сӕ арӕхстдзинад театралон аивады. Хуыздӕрты бӕрӕг кӕнынц жюрийы уӕнгтӕ. Се хсӕн республикӕйы аивад ӕмӕ культурӕйы сгуыхт кусджытӕ. Мадзалы сӕйраг нысан – курдиатджын фӕсивӕды раиртасын. Иумӕйагӕй студенттӕ равдисдзысты 40 номырӕй фылдӕр. Студентты уалдзӕг 2000 фыццӕгӕмы кӕронбӕттӕн къӕпхӕн ацӕудзӕн Дӕллаг Новгороды. Фарон, хъыгагӕн, ацы конкурс нӕ бон не сискӕнын, пандемия нӕ нӕ бауагъта. Фӕлӕ мын ацы аз дзы бирӕ архайджытӕ и, сӕхи тынг курдиатджынӕй равдыстой. 2000 бӕрцы уыдзӕнис фӕсивӕд. Мӕ ӕртӕ боны дӕргъы мӕнӕ ацы фӕсивӕды галуаны цӕудзысты ацы ерыстӕ. Знон дӕр дзы тынг бирӕ адӕм дзы уыди, тынг курдиатджын фӕсивӕд. Замманай мадзалтӕ бацӕттӕ кодтой ӕмӕ сӕ рӕсугъдӕй равдыстой.